Step ma-eleksyon na naman, dahil na naman po nung karapanyahan, yang sa mga kandidato, sa mga botante, saan ka pala nakaristo mo niyan? Barangay San Roque ako nakarehistro. Dati man bagay akong kagawad dyan, kaya mga pirang taon man ako nagserbi sa Barangay San Roque. Kaya kabisado ko ang lugar na yan, dyan ako nagdakula. Midbid ko man mga para basketball dyan, pati nga sa mga para santiguar, dyan man ako nagpapabulong kay ito. Pero may man pati akong nararahay, barato pang bayad. Maski nga nalalapuan ako kay ito, pag minabasketball ako, diretso na ako minapahilot. Matibay talaga sila maghilot-kila po. Pero sumaka ito babagay na panahon, pero sa ngunyan, diit naman sa nagtutubod, kaya bihira ka na makakuha para sa tigwar. Tama ka dyan, waraan talagang para sa antikwar mo niyan. Kung araw ka itong panahon na pwede ka talaga magpili ka para sa antikwar, yan si Chang Sarya, si Chang Muni, si Chang Iting, si Chang Anding, wala na ngunyan. Kaya ang maray na kandidato, sukayang ibalik ang mga maray na gibo na makakatabang sa ikararahay kan barangay. Ang midbid kong saro sa mga kandidatong kagawad, si Coach Al. Matibayan yan mag-coach, gabos na team kan sa Congressional Cup, porang pirde, matibay talaga. Dati man pati yan na basketball player, pirmi pati siyang aktibo dyan sa San Roque, sigurado na yan na laog siya sa mga kagawad. Tugang bagayan kang nagigibo kang pinangat. So pinangat ni Pando, yung maligaw nito, sita niya. Pati nga ni, baga sa McDonald ni Hitler, buda igwa na naman daang bagong niyan. Aram mo, ini mga lumang butante. Tuod sinda na may bayad, da isinda dapat pagpadara sa mga kwarta kan kandidato. Tas sinda masanaka ng matius. Ano mga araw sa muya, mga kagawad, daiman talaga mga kwarta ta, kasi-kasing mga kagawad nagdalagat, puro pobre. Kaya sa kuyang pangapudan, ang kandidato na mata o kwarta sa eleksyon, dahil na nila ipagboto, dahil man niya na intensyon na maray sa barangay.